mükemmel ya. Orada ne var şimdi? Hey, gel gel var. Biz gidelim istersen. Friküm olarak özellikle bu yıl İhsaniye bölgesinde bu Firik vadilerinin en önemli eserlerinin bulunduğu bölgede yeni bir proje devreye sokuyoruz. Bununla Emre Göleti'nde Firik teknesiyle geziler sunuyoruz. Bunun dışında ATV'ler alarak 20 tane ATV aldık. 30 tane dağ bisikleti aldık. 2 tane faytonla bu bölgeyi daha fazla ziyaretçilerin kullanılabilir hale getirdik. Bunu getiriyoruz. Çalışmalarımız da devam ediyor. Çevre düzenlemeleri yapıyoruz. Ziyaretçilerin ilk geldiklerinde dinlenebilecekleri ve diğer bazı ihtiyaçlarını giderebilecekleri imkanlar hazırlıyoruz. Bunun dışında genel olarak bu bölgenin altyapılarına yönelik de Friküm olarak ve özel idareler olarak da buna destek veriyoruz.